Oke, kita reveal ya guys ya knalpotnya langsung aja. Wolfie is on fire, man. Yeah, you're right. Ambil. Yeah. Oke, tadi kan aku di IG story ini Win ya. Wolfie ganti knalpot, tebak knalpot apa? Gue bilang kan Win. Gue sambil nanya-nanya juga sama Azwin nih. Itu Europe atau Asia? Europe kan ya? Europe. Austria ya? Kurang tahu mengerti lah ya. Kurang tahu mengerti lah ya. Panjang. Ada yang bilang R9 dari siapa nih Win? Nopal. Nah itu nih. STD ini apa Win? STD itu kelihatannya itu standar tuh. Bukan. Terus Supra. Kenapa Supra yang dipasang di? Oh, terus satu kata buat Bang Ones, info locker dong. Hubungin Azwin. Ada locker nggak kira-kira Win? Banyak loh sih. Kontak Instagramnya. Pasti RCB. RCB itu apa? Yang brand lokal. Oh, brand lokal ya. Biasanya di metik-metikan lah. Knalpot knob 1 apa tuh Win? Knob 1 itu motor-motor kecil biasanya. Oh iya. Pakai underscore ganti arau. Pasti orang Banjar nih. Orang Pernah Purbalingga tuh Yang- brand Purbalingga tuh apa aja biasanya? yang ini apa namanya yang kayak Maksudnya mirrornya. mirror. Mirrornya. Copotannya blessing nggak Bang? Harusnya. Harusnya. Pasti samlong tuh apa lagi? Copi CMS apaan? Baru dengar juga tuh Vilan. Oh, Vilan tuh kayak punya Akang MV. Oh manis ya, kita bawa NR. Ya, tuh lihat penampilannya. Jadi dia lebih kurus. Keren juga tuh, support brand lokal. Ada yang bilang juga nih, apa namanya nih? Tose. Itu bacot banget tuh kalau di jalan tuh. Itu soalnya nggak ada apa namanya spoolnya. Ya. Cuman besi aja udah. Bitember. Terus Ikhwan 21 knalpot truk center aja nih. Nggak ada yang bener nih Win ya. Ada yang bener ya, padahal yang bener tuh nggak ada. Ya, WRX itu kayak knalpot trail itu. Oh iya. Oh ya. Nah, itu. Oh ya, gue harusnya pakai ini tadi. Dari kapan Nes brandnya nih dikeluarin nih? Flower Your Wings. Lama sih udah, cuman aku kurang kurang promote gitu. Harusnya kan dipakai terus, aku kurang pakai aja. Memang kayak gini nggak? Ya, kayak lu pakai baju gitu lah. Pakai baju terus, pakai hoodie dalamnya. Iya. Keren. Kalau orang-orang kurus kayak Ornes nih kan kayaknya bagus kayak mode-mode kayak ini nih. Tapi kalau misal badan gemuk kayak gini gimana Nes? Merasakan ganteng ya guys. Dia kan. Orang ganteng pasti menikah guys ya. Ya itu dia. Ya, bicara jodoh juga itu Nes. Anjir, gua kayak Because tonight will be the night that I will fall for you over again. Oke, kita reveal ya guys ya knalpotnya langsung aja. Mungkin kita pegangin aja kameranya ya. Nah, kelihatan nggak sih? Udah kita angkat aja. Nah, kita balik dulu kameranya, bisa nggak? Got
kalau kita nge-refill knalpotnya pas di warung kecil nih. Pas kibrajer. Oke. Setelah berapa bulan ya, 3 bulan akhirnya kesampaian juga guys bikin stiker. Buset, aku terlalu ngentar-entarin mulu dari di Jakarta kemarin sampai sekarang akhirnya kewujud juga ya guys yang bikin stiker. Soalnya kita cobain dulu ya guys ya, geladi ya guys ya, kita bagi-bagiin di jalan gimana. Nah boleh kayak yang itu guys. Oke yang itu coba ya. Buset, ngambil stikernya susah banget. Ya mungkin nanti juga terbiasa Nes. Oke. Kak, ambil ya. Let's go boy, here we go again. Kak, take this. Ya. Mie berandam 2 bungkus Indomie goreng. Iya. Nah jadi kayak gini guys knalpotnya Acropopik ya. Jadi tebakan kalian semuanya salah. Ada yang AR, ada yang R9, ada yang Samsung, apa itu Android, terserah. Salah semua. Hanya sedikit yang jawab Acropopik guys. Yoi. Paman, Ulun boleh mengihigakan motor pin ke sana lah. Oke. Boleh video YouTube paman mulai video YouTube. Inggih. Nah ya kah, kalau jadi tukang parkir unda. Panas yo. Gak apa-apa, sesekali kita panasin ya guys ya. Nah, can you see that? Jadi begini guys. Bagaimana menurut kalian, apakah pas serasi dengan motornya? Ada yang bilang kemarin Aero. Kita baca dulu deh komen-komennya. Udah fix Aero sih katanya. Kagak, kenapa Aero paling mesti nih. Logo Aero gitu kalau di blur juga kelihatan. Ya Allah, Aero dari mana? Udasta 9069 buset. Aduh tobat lo tobat. Arong gak sih itu Nes pakai knalpot Aero katanya. Kayaknya sih kayaknya itu knalpot Aero Pro Race di Wolfie anjay. Austin Racing AR bang anjas. Sempet nih bisa jawab AR kayak gitu. Terus dari Selamat Sibani R9 lagi ini komennya berkali-kali. Ada yang Leo Vince ini, the one and only yang jawab Leo Vince ya. AR kata Wildan. Yap, oke. Pokoknya itulah guys ya. Yang bener adalah Acropopik guys. Yoi. Cukup sekian untuk vlog hari ini guys ya. Semoga kalian terhibur. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Yoi. Gua Anas Semangat. Peace.